Bola bisa dibilang salah satu profesi paling menjanjikan di jagat raya ini. Akan tetapi, tak mudah untuk menjalani profesi yang satu ini. Sebab, mereka dituntut bermain apik di setiap pekannya. Sekali saja bermain buruk, cemoohan pasti akan mereka terima. Meski begitu, ada sisi lain dari pesepak bola itu sendiri. Mereka memiliki julukan yang disematkan para supporter atau dari keluarga mereka sendiri. Julukan itu biasanya berasal dari kondisi fisik si pesepak bola atau penampilan si pemain saat mentas di atas lapangan hijau. Dan berikut, cerita bola telah merangkum 5 pemain sepak bola dengan julukan paling unik. Selamat menyaksikan. Peter Crouch. Peter Crouch yang memiliki perawakan tinggi dan kurus mendapatkan julukan Rodney. Rodney merujuk kepada salah satu pemeran di serial komedi asal Inggris, Only Fool and Horse. Sekilas, baik Crouch maupun Rodney memang memiliki kesamaan. Mereka dianugerahi tinggi badan yang menjulang dan juga sama-sama gemar melontarkan lawakan. Perlu diketahui bahwa Peter Crouch dikenal sebagai pemain pria yang humoris. Bahkan, Crouch sendiri sempat mempopulerkan gaya selebrasi robot saat membela Liverpool dan juga tim nasional Inggris. Ole Gunnar Solskjaer. Sewaktu masih aktif sebagai pesepak bola, Solskjaer memiliki julukan The Babyface Assassins. Julukan itu didapatkan Solskjaer karena wajahnya terlihat jauh lebih muda ketimbang usianya saat itu. Bahkan, saat ini, ketika usianya sudah menginjak 45 tahun, Solskjaer yang bertugas sebagai pelatih sementara Manchester United masih tetap terlihat awet muda. Karena itu, tak heran, julukan tersebut masih disandangkan kepadanya hingga saat ini. Kivanildo Vieira de Souza. Anda tentu sangat asing saat mendengar nama Kivanildo Vieira de Souza. Akan tetapi, ketika nama Hulk yang disebut, Anda pasti familiar dengan nama penyerang Shanghai SIPG tersebut. Hulk merupakan nama julukan dari Kivanildo Vieira. Bahkan, nama Hulk jauh lebih familiar ketimbang nama Kivanildo itu sendiri. Kivanildo mengaku penyematan nama Hulk sudah dilakukan ketika dirinya masih berusia 3 tahun pada tahun 1989. Hal itu disebabkan karena dirinya sangat menyukai salah satu karakter Marvel tersebut. Benar saja, seiring berjalannya waktu, Kivanildo tumbuh menjadi pesepak bola kuat bertubuh besar layaknya Hulk pada karakter Marvel tersebut. Lionel Messi. Messi memiliki julukan La Pulga atau dalam bahasa Indonesia berarti si kutu. Kelincahannya dalam mengolah si kulit bundar menjadi alasan utama Messi mendapatkan julukan tersebut. Memang membutuhkan usaha keras untuk dapat menghentikan laju Messi ketika sedang membawa bola. Karena itulah, media-media Eropa menyematkan nama La Pulga kepada pesepak bola 31 tahun tersebut. Cesar Azpilicueta. Azpilicueta didatangkan Chelsea dari Olympique Marseille pada musim panas tahun 2012. Di awal kedatangannya di Stamford Bridge, banyak fans Chelsea yang kesulitan melafalkan nama pesepak bola asal Spanyol tersebut. Pada akhirnya, salah satu fans Chelsea membuat keputusan yang terhitung unik. Ia memanggil Azpilicueta dengan sebutan Dev. Alasannya, nama Dev lebih mudah diucapkan ketimbang Azpilicueta. Nah, itulah tadi sedikit cerita mengenai 5 pemain sepak bola dengan julukan paling unik menurut cerita bola. Sekian dan terima kasih.